Bore da, a mae'n bleser gen I groesawu Gwenllian Lansdowne Davies, Prif Weithredwr y Mudiad Meithrin. Dyn ni'n mynd I drafod pwysigrwydd gofal plant ag addysg blynyddoedd cynnar, ac yn arbennig felly arwyddocâd y darpariaeth o fewn yr iaith Gymraeg. Felly, Gwenllian, mi fydd yna gyfle I ni drafod beth sy'n digwydd ar hyn o bryd, ond yn bwysicach na hynny, really, ydy'r gwaith sydd yn mynd rhagddo. Dych chi wedi cyhoeddi maniffesto ar gyfer etholiadau'r Senedd. Dyn ni wedi gwneud yr un peth. Dwi'n meddwl erbyn hyn bod ni efo 9 argymhellion ar gyfer addysg, a dyn ni'n gweld gofal plant ag addysg blynyddoedd cynnar yn man cychwyn, really, o ran y cynnydd fydd I angen o fewn y niferoedd sydd o fewn y gyfundrefn addysg Gymraeg wrth I ni symud ymlaen. Felly, mi fydd yna gyfle I ni I drafod, ond fedri di esbonio'n union beth yw'r sefyllfa ar hyn o bryd, ac ar ôl hynny hwyrach, mynd ymlaen I drafod beth yw'ch gobeithio'n chi ar gyfer etholiadau'r Senedd. Iawn, diolch yn fawr iawn, Aled, a bore da, pnawn da, pryd bynnag da chi'n gwylio'r sesiwn yma. Mae darpariaeth gofal plant ag addysg gynnar yn y blynyddoedd cynnar yn allweddol o bwysig i'r mwyafrif o blant ac I deuluoedd oherwydd dyna ydy profiad cyntaf mwyafrif o blant o'r gyfundrefn gofal ac addysg Gymraeg ac yn wir mae mynychu Cylch Meithrin neu feithrinfa ddydd cyfrwng Cymraeg yn bont i'r mwyafrif o blant I fewn i'r system addysg statudol. Da ni'n gwybod bod mwyafrif llethol bron 90% o blant sydd yn mynychu Cylch Meithrin yn symud ymlaen I dderbyn I haddysg drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac felly mae hynny'n gyfrwng ofnadwy o bwysig o ran creu siaradwyr Cymraeg y dyfodol. Da ni hefyd yn gwybod yn seiliedig ar ddata chi fel Comisiynydd y Gymraeg fod hyfedredd a hyder unigolion I ddefnyddio'r Gymraeg fel oedolion yn cynyddu os dyn nhw wedi cael I profiad cyntaf mewn Cylch Meithrin pan oedden nhw'n 2 neu'n 2 neu'n 4 oed. Wrth gwrs, mae maes gofal plant yn faes cymhleth iawn oherwydd yn naturiol mae o wedi reoleiddio yn llym iawn oherwydd da ni'n darparu gwasanaethau I blant pobl da ni ddim yn eu hadnabod. Ac felly mae hynny'n golygu bod yna gryn bwysau ar sicrhau fod y gwasanaeth yna nid yn unig yn saff, yn ddiogel i'r plentyn, ond fod yr ansawdd yn uchel hefyd. Ac I ni fel mudiad, mae ansawdd, os ydy o'n golygu unrhyw beth, hefyd yn golygu fod y Gymraeg yn allweddol i'n diffiniad ni o ddarpariaeth gofal ac addysg gynnar o safon. Felly, mae'n hawdd I ryw rai feddwl fod yn gwaith ni yn hawdd, ond mae yna dalcen caled sylweddol ynghlwm ar y naill law darparu gofal plant wedi reoleiddio sydd yn safonol a gwneud hynny drwy gyfrwng y Gymraeg a dwi'n siŵr y down ni ddiweddarach at y rhesymau dros hynny. Ond o ran lle da ni arni rwan, mae gynnon ni 452 o gylchoedd Meithrin sydd yn darparu ystod eang o wasanaethau yn ymwneud â trechu tlodi drwy dechrau'n 10, yn darparu y cynnig gofal plant I blant 2 a 4 mlwydd oed, yn darparu blant ac anghenion dysgu ychwanegol, a hefyd yn darparu addysg cyfnod sylfaen, sef yr un profiad addysgiadol ac y bydd y plentyn 4 a 5 mlwydd oed yn derbyn pan maen nhw'n cychwyn yn yr ysgol. A felly mae yna ofynion mawr arno ni gan Estyn a gan asiantaethau fel AGC sydd yn rheoleiddio y gofal, a mae hynny gyd hefyd yn digwydd drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond beth sydd yn glir I mi ydy fod rhaid I ni wneud mwy, a fod rhaid I ni wneud yn well, oherwydd allwn ni ddim dilyn rhyw ethos busnes fel arfer, a dyna pam felly fod cynllun sefydlu a symud y mudiad mor bwysig, sef y cynllun I sefydlu yn ystod y tymor presennol o'r Senedd, 40 o gylchoedd Meithrin, a'n gobaith ni, fel mae'r maniffesto yn ei egluro, ydy yn ystod tymor nesaf y Senedd,
y byddwn ni'n symud i sefydlu 60 o gylchoedd meithrin, fel bod ni'n sefydlu darpariaeth newydd yn yr ardaloedd daearyddol yna o Gymru, lle does dim darpariaeth ar gael i rieni. A'n dadl ni ydy fod sefydlu cylch meithrin yn brawf fod y galw yn bodoli o fewn ein cymunedau ni ac yn rhoi pwysau cynyddol ar yr awdurdodau lleol, ar Lywodraeth Cymru a'n holl bartneriaid i ni fod yn diwallu y galw yna sydd yn bodoli i dderbyn gofal ac addysg drwy gyfrwng y Gymraeg. A tydi'r sefyllfa ar hyn o bryd, dio ddim yn deg na di, achos dos gan bob plentyn yng Nghymru yr hawl, os dyn ni'n onest, i dderbyn gofal plant na addysg blynyddoedd cynnar yn y Gymraeg. A felly, be mae'n dogfen ni o ran y maniffesto ni ddeud, ydy heblaw bod yna newid meddylfryd o fewn y Llywodraeth, a bod ni o ddifri o ran rhoi'r y cynnig ma'r cyfle yma i bob plentyn yng Nghymru dyfu fod yn blentyn efo'r ddwy iaith, mi fydd na tan gyflawni eto. Ac un problem o ran Llywodraeth ar ôl Llywodraeth o ran y Gymraeg hyd at rwan, ydy bod na strategaethau a ddewidion wedi cael eu gwneud, ond ddim gweithredu o ddifri. Be wyt ti'n gweld ydy y newidiadau mwyaf arwyddocaol fyddi angen? Ti wedi sôn am agor cylchoedd meithrin newydd, ond be am pethau fel y rhaglen 10 awr ar 20 o ran gofal? Wyt ti'n gweld bod yna bosibiliadau ni newid o ran hynny hefyd? Ydw, ac i ategu'r pwynt am hawl, dwi'n meddwl bod yna ddadl athronyddol ynglwm â hawl, oherwydd un peth ydy meddu ar hawl i dderbyn gofal ac addysg Gymraeg, ond mae rhaid i riant allu manteisio ar yr hawl hwnnw mewn ffordd sydd yn hawdd. Os ydy rhywun yn gorfod gyrru plentyn ar fws i fod yn gwireddu hawl i dderbyn gofal neu addysg Gymraeg ac yn rhoi plentyn 5 oed ar fws am hanner awr, wel, di hwnna ddim yn hawl sydd yn ddigon da, felly rhaid i ni hwyluso y ffordd drwy fod yn darparu cylchoedd ac wedyn ysgolion Cymraeg o fewn cymunedau mewn ffordd sydd yn hwylus i rieni. O ran y cynnig gofal plant a'r cynnig 30 awr, mae yna gynlluniau uchelgeisiol wedi bod o ran darparu cyfalaf i gefnogi rhai o'r cynlluniau uchelgeisiol sydd wedi gwireddu ac yn cael eu gwireddu. Ac felly dwi'n meddwl fod y math yna o fewnbwn ariannol yn allweddol bwysig ac mi oedd yna fwy o fuddsoddiad yn y sector cyfrwng Cymraeg nag oedd yn y sector cyfrwng Saesneg. A mae hynny'n bwysig oherwydd dydyn ni ddim yn ymdrin â dwy iaith sydd ar un statws. Mae rhaid i ni roi fwy o fantais i'r ddarpariaeth gyfrwng Cymraeg, fel ei bod hi wedyn yn gallu dal i fyny gyda y sector cyfrwng Saesneg ac wrth gwrs mynd yn bellach. A dwi'n meddwl y prif wahaniaeth o ran polisi yn symud ymlaen oherwydd newidiadau o ran cynllunio a cynlluniau strategol y Gymraeg mewn addysg ydy fod y pwyslais yn newid o fod yn mesur y galw i fod yn creu y galw neu'n sbarduno'r galw, oherwydd yn dadl ni ydy fod y galw yno, ond os da chi'n rhoi pwyslais ar fesur y galw, mae hynna'n creu problemau beichus yn ei hun, oherwydd oedd rhaid i swyddogion mewn awdurdodau lleol fynd ati efo holiaduron, grwpiau ffocws, i brofi fod yna alw am ofal ag addysg Gymraeg. Wel, erbyn hyn mae hynny wedi diflannu, felly mae'r shifft yna yn rhoi rhwydd hynt i swyddogion mewn awdurdodau lleol gyda phartneriaid fel ni, gyda'r Llywodraeth Cymru, i fod yn creu. A da ni'n gwybod o fod yn creu, mae rhieni'n dod, maen nhw'n gyrru plant i gylchoedd meithrin a maes o law i ysgolion cyfrwng Cymraeg. Felly mae yna lawer o bethau ar y gweill. Dwi'n meddwl bod y polisi drosglwyddo hefyd yn bwysig o ran codi hyder rhieni i fod yn defnyddio'r Gymraeg gyda'u plant yn y cartre, a mae gennym ni waith allweddol i wneud o safbwynt Cymraeg i blant, ble bod hynny'n y cwestiwn hefyd. Ie, dwi wedi darllen y adroddiad sydd yn dweud heblaw bod ni hefyd yn ymwneud â'r polisi trosglwyddo iaith yma, i ddeud y gwir cwbl mae'r holl ymdrechion o ran creu siaradwyr Cymraeg yn y byd addysg yn ei wneud, ydy ceisio rhoi awyr i fewn i deiar sydd efo pwnctio'r yn barod i ddeud y gwir. Felly, ga i jyst ofyn i ti, mae yna
ddatgysylltiad rili yn y marn ni o ran yr holl gynllunio sydd erbyn hyn yn ddisgwyliedig oddi wrth cynghorau o ran cynyddu y sector addysg Gymraeg. Wyt ti'n gweld bod yna angen fwy o gynllunio o ran gofal plant ag addysg blynyddoedd cynnar mwyn i hynny fwyd i fewn? Ac un peth arall rili hefyd, o fewn y strategaeth Cymraeg 2050, mae'n alw am gynyddu'r niferoedd o fewn addysg Gymraeg, ond wrth gwrs, beth sy'n ddiddorol hefyd ydy mae yna uchelgais, ac uchelgais uchel iawn ydy o'n y marn ni, o ran gwella y ganran o'r plant sydd yn dod o allan o ysgolion Saesneg sydd yn rhugl yn y Gymraeg erbyn nhw fod yn 11. Oes na felly ofyn i'r Llywodraeth feddwl am sut maen nhw'n symud nid yn unig ysgolion ar hyd y llinell ieithyddol yma, ond hefyd creu rhyw fath o awydd ymysg darparwyr sydd ar hyn o bryd yn darparwyr cyfrwng Saesneg i fod yn ein ddwyieithog neu symud ymlaen i fod yn darparwyr cyfrwng Cymraeg. O ran y pwynt, yr ail bwynt yna ynglyn â chyfrifoldeb y sector Saesneg, yn bendant dwi'n cytuno fod yna gyfrifoldeb ac mae adroddiad yr athro Sioned Davies yn parhau yn ddadlennol yn fy marn i o ran pwysigrwydd symud disgyblion a phlant ar hyd y continuum iaith yna, a dwi'n cytuno fod yna le i ni fod yn cydweithio gyda phartneriaid sydd yn gweithio fewn y sector Saesneg. A dwi hefyd yn meddwl bod yna bosibilrwydd i ni fod yn peilota gwahanol gynlluniau lle da ni yn defnyddio arbenigedd trochi iaith y mudiad i fod yn cyflwyno plant sydd mewn ysgolion Saesneg i'r Gymraeg. Dwi'n gallu meddwl am ambell i esiampl o ambell i gymuned y byddwn ni'n hoffi gweld o bosib yn cael ei pheilota yn fwy eang i weld pa fath o ganlyniadau fyddan ni'n gallu gweld o fod yn cyplysu neu'n gyfeillio cylchoedd Meithrin enghraifft gyda rhai dosbarthiadau Meithrin mewn ysgolion Saesneg. Ar yr ochr gynllunio, nid da lle gellir gwell, ac yn anffodus mae yna dal esiamplau gweithio'r sôn am yr holl bwysigrwydd o asio cyd-gynllunio a cyd-drafod rhwng gofal ac addysg. Mae yna dal esiampl yn bodoli heddiw o gynlluniau ar gyfer gwella neu sefydlu ysgolion Cymraeg newydd, ble mae yna ddiffyg ystyriaeth i ddarpariaeth gofal plant. A da ni ar y funud ola un wedi gallu adfer y sefyllfa a dweud, lle mae'r Cylch Meithrin, pam nad oes unrhyw ystyriaeth wedi mynd i fewn i ofynion y Cylch Meithrin, a beth ydy'r gyriant o ran, chi'n gwybod, elfennau rheoleiddiol pwysig yna sydd yn dylanwadu ar pa fath o ystafell sydd yn cael ei darparu, ydy'r ystafell yna yn annog y plant i fod yn allan i'r awyr agored oherwydd bod hynny'n elfen bwysig o'r cyfnod sylfaen. Felly, yn anffodus, mae yna, efallai mae eithriadau ydyn nhw, ond mae yna dal esiamplau o ddiffyg yn y broses gynllunio yna, lle mae yna gynlluniau gwirioneddol gyffrous ac uchelgeisiol o ran datblygiad addysg Gymraeg, a does na ddim ystyriaeth wedi cael ei roi i'r elfen darpariaeth gofal. Felly ydy mae hynny yn bryderus, a mi fyddwn ni'n gobeithio bydda awdurdodau lleol yn meddwl yn ofalus am beth ydy rôl gofal yn y cynlluniau newydd sydd ganddyn nhw ar y gweill, ac yn cyd-drafod efo ni mwyn wneud yn siŵr fod yr gofodau sydd yn cael ei darparu ar gyfer Cylchoedd Meithrin yn bodloni gofynion AGC fel y corff reoleiddiol ac estyn wrth gwrs o ran gofynion cyfnod sylfaen. Felly, yn sicr ddigon mae yna fwy o waith i wneud o ran cyd-gynllunio rhwng y mudiad a'r awdurdodau lleol. Mae'n hawdd i ni beidio cydnabod yn dydi llwyddiant i ddeud y gwir addysg Gymraeg a'ch mudiad chi ar hyd y blynyddoedd. Ond i ddeud y gwir, be dyn ni'n gobeithio am erbyn hyn ydy hyd yn oed fwy o lwyddiant wrth ni symud ymlaen. Ac wrth i ni edrych ar gynllunio ieithyddol sydd yn angenrheidiol o dan Cymraeg 2050, siŵr o fod, y sail neu'r man cychwyn ydy gofal plant, ynde? Ac heblaw bod ni'n edrych ar y sefyllfa ni gyfanrwydd, nid bod ni'n i rannu fo i addysg a gofal,
wyt ti'n meddwl bod yna obyth erbyn hyn bod ni yn edrych ar y sefyllfa o'r cryd tan mae'r bobl ifanc ma'n gadael y brifysgol, neu ydy'r llywodraeth dal i raddau yn dod at y pwnc yma fel, mae un peth yn fater i'r adran gwasanaethau cymdeithasol. Hwn yma o dan reolaeth yr adran addysg. Ydy, mae hynny'n bwynt dadlennol iawn, ac mae yna waith ar y gweill o ran y profiad plentyndod cynnar gofal ag addysg. Mae yna fframwaith ansawdd newydd ar y gweith fydd yn asio gwaith gofal plant a gwaith addysg, ac falle bod yna bwynt gwleidyddol ehangach, sef petai y gweinidog addysg hefyd yn gyfrifol am ddarpariaeth gofal plant. Mi fydda hynny hefyd yn gyfrwng i ni fod yn dod ar ddeubeth at ei gilydd, ac o bosib mae cyfnod y pandemig wedi amlygu hynny, oherwydd weithiau mae rhywun wedi teimlo fod y sector gofal plant yn nid yn eilradd, mae hwnna'n air anghywir, ond yn cael ei gadael ar ôl fel petai. Felly dwi'n meddwl bod yna ystyriaethau systemig gwleidyddol ynglyn â cyfrifoldebau ar lefel cabinet i'r llywodraeth nesaf fod yn ei ystyried. Dwi'n meddwl bod y rôl rhieni a theuluoedd yn allweddol yn hyn i gyd, ac dwi'n mynd yn ôl at brofiad ges i, mae ymhlentyn ienga fi'n 1 oed, a pan o'n i newydd i chael hi, o'n i'n derbyn tysysgrif gan Lywodraeth Cymru oedd yn nodi fod yna goeden neu 2 wedi cael eu plannu mwyn dathlu genedigaeth cara. Rwan, mae hynny'n wir i bob babi sy'n cael ei geni yng Nghymru gyda llaw. Ac o'n i'n meddwl bod hwnna'n ffordd wirioneddol greadigol a dyfeisgar i fod yn cyflwyno neges am sut da ni'n lleihau o troed carbon, cyfrifoldeb amgylcheddol, ac yn defnyddio genedigaeth babi fel ffordd i fod yn cyflwyno neges yn uniongyrchol i rieni. Wel, pam bod ni ddim yn gweld yr un math o neges o safbwynt y Gymraeg? Mae'n llawer rhy anodd, dwi'n meddwl, i rieni fod yn derbyn gwybodaeth am fanteision addysg Gymraeg fel y prif gyfrwng i fod yn creu siaradwyr Cymraeg newydd. A ar y naill law, mae strategaeth Cymraeg 2050 yn gwbl ignoeth ac agored i'r ffaith mae y system gofal ag addysg gyfrwng Cymraeg fydd yn creu y siaradwyr yna, ond mae yna weithiau amharodrwydd i fod yn mynd ar neges yn uniongyrchol i rieni. Felly dwi yn gobeithio medrwn ni weld fwy o farchnata hybu a hyrwyddo mwy dyfeisgar uniongyrchol, oherwydd yr her i ni fel mudiad ydy pan da ni'n hyrwyddo gofal ag addysg Gymraeg, da ni'n hyrwyddo i bawb ac i neb, oherwydd da ni ddim yn cael data genedigaethau, da ni ddim yn gwybod ble mae plant sydd yn cael ei geni heddiw yn byw. Felly pan mae Cylchoedd Meithrin yn mynd ati hyrwyddo, maen nhw'n hyrwyddo i bawb ac i neb. Dyn nhw ddim yn gwybod lle mae'r babis yn eu cymuned nhw'n cael ei geni, gweithio'r ffaith bod y staff yn mynd i adnabod nifer o bobl. Felly dwi'n meddwl bod rhaid i ni ddefnyddio strwythurau yn y byd iechyd, a mae Cymraeg i blant eto'n allweddol yn hynny o beth, i wneud yn siŵr bod ni'n cyrraedd pob mam a thad newydd, fel i bod nhw'n deall bod na ddarpariaeth gofal drwy gyfrwng y Gymraeg ar gael iddyn nhw. Achos i raddau, mae'r cam yma o gyflwyno plant i'r gyfundrefn gofal plant neu i'r gyfundrefn addysg Gymraeg gan rieni sydd yn ddi-Gymraeg yn gam mawr yn dydi. Mae'n hawdd iawn i ni fel Cymru Cymraeg ddeud mae dyma sydd ore, a dyn ni wedi sôn eisoes am pa mor bwysig ydy trosglwyddo iaith, lle mae'r 2 riant yn siarad Cymraeg. Ond o'n i'n sôn i ddweud y gwir bod yna amharodrwydd ymysg rhai cynghori er enghraifft i ddweud gwrandwch mae yna gyfle yma i chi gyflwyno'r iaith i'r plant yma. Mae gen i ffrindiau sydd yn ddi-Gymraeg, a dwi'n cofio sgyrsiau nhw dros 20 mlynedd yn ôl erbyn hyn, lle o'n nhw yn gofyn, dych chi'n meddwl fydde'n iawn os fyddai'n gyrru'r plant i'r ysgol Gymraeg yma neu'r cylch meithrin a fyddai'n yn deall beth sy'n mynd ymlaen. Felly mae'n hawdd iawn i ni hefyd methu cydnabod pa mor ddifrifol ydy'r cais yna, ond wrth gwrs, y mwy afrif llethol ohonyn nhw wrth i boddau bod eu plant nhw yn medru'r Gymraeg wrth i nhw orffen ysgol, lle hwyrach mae yna genedlaethau di mynd lle oedd y taid neu'r hen daid yn siarad Cymraeg a'r Cymraeg gael ei golli'r teulu.
Yn union, a dwi'n meddwl y profiad i'r mwyafrif o rieni, y rhieni yna sydd ddim yn siaradwyr Cymraeg eu hunain, ydy bod nhw'n gwneud y dewis o'r plentyn i'r cylch meithrin, a maen nhw'n gweld y wyrth o flaenau llyged, maen nhw'n gweld y ffaith bod y plentyn yn caffael yr iaith Gymraeg mewn ffordd sydd mor rhwydd. A mae'n anodd i ni oedolion sydd yn cael trafferth dysgu ieithoedd i sylweddoli fod y plentyn bach yn cael ei hawdd, nid yn unig i ddysgu dwy iaith, ond i ddysgu 2 neu 4 iaith, ac felly y norm yn rhyngwladol ydy fod plant bach yn siarad torreth o ieithoedd ac nid un iaith. A dwi'n cytuno efo chi, mae'n dyled ni'n enfawr i rhieni yna sydd yn cymryd y cam yna o fod yn deud, ia, dwi eisiau mhlentyn i fod yn siaradwr Cymraeg, a diolch byth amdanyn nhw, oherwydd mae mwyafrif llethol y plant sydd yn dod i Gylchoedd Meithrin gyda 1 neu 2 riant sydd ddim yn siaradwyr Cymraeg. A chi'n gwybod, mae'n dyled ni fel Cymru Cymraeg i'r rhieni yna sydd yn gwneud y dewis cadarnhaol. A'r hyn da ni'n ei ddeud yn syml ydy bod ni eisiau galluogi mwy o rieni i allu gwneud yr union un dewis, oherwydd tu hwnt i Wynedd a rhai ardaloedd o fewn awdurdodau lleol eraill, mae gan rieni ddewis. Felly, cytuno efo chi bod ni angen dathlu a diolch i rhieni yna sydd ddim yn siaradwyr Cymraeg, ond sydd yn gweld yr anreg maen nhw'n gallu i roi i'w plant nhw eu hunain. Felly, i fynd yn ôl at maniffestos a'r etholiadau, mae'r ddau ni'n gytun bod angen newid yn y meddylfryd, bod i ddim yn bosib os dyn ni gyrraedd uchelgais Cymraeg 2050 i gynnal y busnes yn ôl yr arfer. Ti wedi sôn am eich gobeithio'n chi o ran rhai newidiadau i'r rhaglenni megis gofal 10 awr ar 20. Angen cynnal y buddsoddiad, a mae rhaid ni gydnabod bod na fuddsoddiad i bod o dan y Llywodraeth presennol o ran cyfalaf, a hefyd y ffaith bod nhw wedi bod yn symud ymlaen efo agor cylchoedd newydd, ydych chi yn awyddus i weld hynny'n parhau. Ga i jyst ofyn i ti ynglyn â'r sefyllfa efo y gweithlu, achos mae hyn yn fater sydd wedi cael ei drafod o ran athrawon, ond weithiau dyn ni'n anghofio os dyn ni'n agor y cylchoedd meithrin yma, neu os ni yn awyddus i weld cylchoedd Saesneg yn dod yn ddwyieithog neu'n gyfrwng Cymraeg, mae yna angen staff yn does. A dwi'n ymwybodol bod yna newid wedi bod o ran rhai o'r rhaglenni hyfforddiant yn ystod y Senedd yma. Be ydy'r sefyllfa ar hyn o bryd ar lawr gwlad, a be fydd rhaid i ni wneud os dyn ni am staffio y cylchoedd newydd yma? Felly, bydd y sawl sydd ddim yn gyfarwydd efo cymhlethdodau byd gofal plant, mae rhaid unrhyw un sydd yn gweithio mewn cylch meithrin erbyn hyn feddu ar gymwysterau. Cymhwyster lefel 3 fel arfer, ond mae yna ystod o gymwysterau lefel 4 a lefel 5 sydd yn mynd â chi'n agosach at lefel gradd, a mae hynny'n ofynnol mwyn gweithio mewn cylch meithrin. Felly'r hyn da ni'n galw amdano fo yn y maniffesto ydy fod yr ystod o gymwysterau angenrheidiol ar gael drwy gyfrwng Cymraeg, a'r newyddion da ydy i bod nhw ar y fframwaith prentisieithau, a da ni dros y flwyddyn diwethaf yma wedi cydlansio efo'r urdd cynllun prentisieithau ar lefelau 3, 4 a 5, mwyn yn siŵr fod y ddarpariaeth yna o ran prentisieithau cyfrwng Cymraeg yn y sector gofal plant ar gael i unigolion. Rwan, rhai blynyddoedd yn ôl, oedden ni dan fantell cynllun o'r enw Camwrth Gam yn darparu cymwysterau cydnabyddedig wedi i dilysu i oddeutu 200 o unigolion. A'r hyn fyddwn ni'n dymuno i weld ydy yn bod ni'n mynd yn ôl i'r lefelau hanesyddol yna mwyn diwallu y galw fel ydych chi yn ei awgrymu, oherwydd mae'n amlwg, heb weithlu cymwys sydd yn meddu ar y cymwysterau a'r sgiliau ieithyddol i allu gweithio gyda phlant ar lawr y cylch. Fydd i ddim yn bosib i ni fod yn gwireddu y targedau yma sydd gynnon ni. Yn yr un modd, mae yna gynlluniau ieithyddol dan nawdd y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol, cynllun Cymraeg Gwaith Camau, sydd yno i fod yn symud unigolion ar hyd y continiwm, sydd yn mynd â ni nôl at yr hyn oeddech chi'n ei drafod o ran y sector Saesneg. Felly mae'na gyfle gwirioneddol, cynlluniau sydd wedi i ariannu yn llawn i unigolion sydd yn gweithio fewn y sector Saesneg i fod yn uwch sgilio ac i fod yn cael gafal ar y sgiliau iaith yna mwyn gallu cynnig
gwasanaeth drwy gyfrwng y Gymraeg o fewn i sector nhw eu hunain. Yn yr un ffordd, da ni yn cynnig cynllun o'r enw Croesi'r Bont, sydd yn gynllun trochi iaith, lle da ni yn cyflwyno staff Cylchoedd Meithrin a Meithrin Feirdydd i'r dull trochi, achos nid pawb sydd yn gweithio mewn Cylch Meithrin sydd o reidrwydd wedi cymhwyso drwy Mudiad Meithrin. A felly dyn nhw ddim o reidrwydd yn gyfarwydd efo'r dull trochi bod nhw'n siaradwyr Cymraeg. Felly mae hynny'n gyfrwng i ni wneud yn siŵr bod nhw'n trochi'n effeithiol, ond hefyd yn ymestyn sgiliau iaith y plant yna sydd yn siaradwyr Cymraeg iaith gyntaf a sydd yn mynychu Cylchoedd Meithrin, oherwydd mae sgiliau ieithyddol nhw yr un mor bwysig ac ydy sgiliau ieithyddol plentyn sydd yn siarad Saesneg neu iaith arall yn y cartre. Dyn ni wedi sôn am nifer o feisydd yn do, a dwi'n meddwl bod y ddau yn ni'n gytun, really. Mae yr her i bawb erbyn hyn ydy nid bod ni yn canolbwyntio ar ateb y galw. Mae hynny'n hen drefn erbyn hyn. Yn y Gymru newydd, mae yna le i ni gredu bod yr alw yna. A beth sydd ar goll ar hyn o bryd ydy'r cynlluniau, y buddsoddiad, a hefyd y modd o ran gweithlu a peth eraill i wneud hynny. Dych chi'n manylu llawer iawn mwy na ni, a mae hynny'n naturiol o achos yn cyfrifoldebau gwahanol, a'r be yn union sydd ei angen o ran newid y darlun yma, ynde? Fel brif neges, be fysa ti'n gweld fel y 2 neu 3 peth fydde pobl sy'n ymwneud â'r Gymraeg ddyle bod ni yn ei gwthio ar gyfer pob plaid mwyn i ni greu'r awydd yma ar gyfer y llywodraeth nesaf i newid y sefyllfa go iawn ac i wireddu uchelgais Cymraeg 2050. Ie, wel, mae'r maniffesto sydd gyda ni yn manylu ar nifer o feysydd gwahanol. Un ochr ydi o, un dudalen ydi o, felly byddwn ni'n annog unrhyw un sydd â diddordeb yn y maes yma i edrych ar y dudalen honno, a hefyd mae yna fersiwn fideo. Tyswn ni'n gorfod dewis 2 neu 3 pheth. Fyswn ni'n deud fod newid systemig yn bwysig, a'r newid systemig hwnnw i mi ydy'r targedau yna ynghlwm gyda cynnal a chefnogi y rhwydwaith bresennol o Gylchoedd Meithrin a Meithrin Feirdydd Cyfrwng Cymraeg, ond hefyd cynyddu sef y targed yna ynghlwm a sefydlu 60 darpariaeth Cyfrwng Cymraeg newydd dros dymor y Senedd, sydd wrth gwrs yn mynd â ni'n agosach at y targed uchelgeisiol yna o 150 o Gylchoedd Meithrin newydd erbyn y flwyddyn 2030. Felly newid systemig a buddsoddiad drwy fod yn creu darpariaeth o'r newydd. Yn ail o ran polisi sy'n ymwneud â newid meddylfryd o safbwynt herio, mesur y galw a wneud yn siŵr bod ni'n arddel ethos creu y galw neu sbrachino'r galw falle'n derm gwell, achos da ni'n gwybod bod y galw yna, mae jyst yn fater o ymateb iddo fo fel cyfrwng i fod yn creu darpariaeth o'r newydd fel ffordd o greu ysgolion Cymraeg ac o fod yn symud ysgolion ar hyd y continuum iaith fel sydd yn yr arfaeth gyda chategoreiddio ysgolion. A'r trydydd maes, dwi'n meddwl, ydy parhau i hybu a hyrwyddo a buddsoddi'n drwm mewn cyrraedd pob rhiant sy'n neud yn siŵr bod nhw'n deall fod y ddarpariaeth yna ar gael iddyn nhw a bod modd iddyn nhw hefyd fod yn arddel i hawl fydd yn y pen draw hefyd yn gwneud yn haws i ni fod yn gwireddu'r hawl yna mewn ffordd sydd yn hwylus a mewn ffordd sydd yn gwneud yn hawdd i rieni fod yn gwneud y dewis yna o safbwynt gofal ac addysg Gymraeg oherwydd fod yna Gylch Meithrin ac ysgol Gymraeg ar gael ym mhob cymuned yng Nghymru. Ti'n meddwl o ran, dwi'n cofio y gwaith nes i o ran addysg, a dwi'n cofio rhywfaint y syndod gen i, really, pa mor anghyson oedd y sefyllfa draws Cymru. Erbyn hyn, wyt ti'n teimlo bod yr arweiniad sydd wedi cael ei roi gan y Llywodraeth yn creu sefyllfa sydd tipyn bach yn wahanol, ac o'm rhan ni fel Comisiynydd, yn amlwg mae gen i rymoedd o ran awdurdod iechyd, awdurdod lleol,
o ran eu polisi nhw o ran hybu a hyrwyddo'r Gymraeg. Un peth ddaru'n haro i oedd, ti'n sôn am creu'r cyfleoedd yma fel bod rhieni yn ymwybodol o beth sydd ar gael a bod nhw'n deall yn union beth yw'r cynnig. Ar y pryd, oedd llawer iawn o'r pethau yma'n dibynnu ar yr unigolyn oedd yn ymwelydd iechyd, neu swyddog unigol o fewn awdurdod. Erbyn hyn ydy'r isadeiledd wedi cael ei greu lle mae'r anghysonderau yma yn llawer iawn llai na be o'n i wedi weld 2 neu 3 mlynedd yn ôl, neu os na dal jobyn go dda o waith o ran gwneud yn sicr bod pob rhiant a bob plentyn yng Nghymru yn cael y cyfle yma i ddod yn ddwyieithog. Yn bendant, mae yna dal ormod o ddibyniaeth ar, dwi'n licio'r term ewyllus da, mae'n siŵr mae dyna ydi o, ac ar ewyllus unigolion, a dydy hynny ddim yn dderbyniol, ac felly bod yna bwyslais mawr yn strategaeth Cymraeg i blant ar ddefnyddio y sector iechyd ac ar rôl bwysig ymwelwyr iechyd o safbwynt nid yn unig y cynnig rhagweithiol, ond dadbwyllio rhieni o fanteision gofal ac addysg Gymraeg. Dwi'n credu bod rhaid i ni barhau i bwyso ac i fuddsoddi ac i wneud yn siŵr fod y neges yna'n cyrraedd pawb. Ac chi'n gwybod, mae yna esiamplau fel o'n i'n crybwyll yn flaenorol fel yr ymgyrch plannu coed yna sydd o bosib ddim ond yn lythyr, ond mae o'n lythyr sydd yn bendant yn cyrraedd pob rhiant newydd. A fedrwn ni ddim deud yr un peth am ofal ac addysg Gymraeg, felly mewn gwirionedd mae defnyddio yr cyrff statudol yna sydd am mynediad at ddata pwysig pan mae'n dod i gynlluniau iaith yn allweddol o bwysig oherwydd mae pob dim da ni'n wneud wedi cael ei gyfyngu gan y ffaith bod ni ddim yn gwybod lle mae rhieni newydd yn byw. A chawn ni byth wybod achos chawn ni byth fynediad at y data yna. Felly mae gweithio mewn partneriaeth yn bwysig, ond mae newid cyd-destun polisi fel sydd wedi digwydd gyda cynllunio strategol y Gymraeg mewn addysg, newid y pwyslais o fesur y galw i sbarduno'r galw. Mae hwnna'n yn newid ethos pwysig iawn yn fy marn i, ac yn golygu bod swyddogion mewn awdurdodau lleol methu herioch i ddeud bod y galw ddim yno. Mae'r galw yno, a mae o'n fater o ymateb iddo fo. Wel, diolch yn fawr iawn i si Gwenllian am gamser. Dwi'n meddwl bod gen i o leia gwell dealltwriaeth erbyn hyn o ran beth sydd ei angen o fewn gofal plant ag addysg blynyddoedd cynnar. Yr her i ni'n dau wrth gwrs ydy sicrhau bod y pleidiau yn deall hynny ag yn gwrando. Ond ar ôl wrth gwrs, unwaith mae'r cyhoedd wedi gwneud y dewis bod y prif weinidog hwyrach yn ystyried rhai o'r negeseuon gan y tŷ o ran sut mae'r cabinet yn cael ei strwythuro, ac ar ôl hynny wrth gwrs sicrhau bod yna weithredu ar bolisiau, achos dyna mewn gwirionedd fydd mesur llwyddiant o fewn y Senedd nesaf, bod yna hwyrach mae'n un peth cael strategaeth, ond gweithredu ar y strategaeth sy'n holl bwysig. Diolch yn fawr iawn. Croeso, diolch.